Qaammatit aasiit sukkangaarmata maajinnguleriikatappoq, tassungalu atatillugu kingumut aasiit maajimi peqqissuusamut aaqqissuussinerit ingerlaleruttorput. Unnuk manna tamassami tamanna sammiumaarparput. Taannalu pereerpat ikiukkut Sisimiuniinnerat iluatsillugu aamma pulaartoraagut, tamassa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingumut aasiit maajimi peqqissuunissaq siunertaralugu maani illoqarfimmi assigiinngitsunik suliniuteqartoqaleruttorpoq. Susoqassavamita taakku pulaartuma unnuk manna oqaluttuarilluarsinnaavaat. Qillaq Iitalu tamassa. Ui. Iita, ilinni aallarteriarutta, tassa maajimi peqqissuunissaq taanna aasiit ilissi aaqqissuullugu massakkut suliarileruttorpassi. Susoqassasoq una? Tassa assigiinngitsunik susassaqartitsisarput, peqatigiiffiit taavalu aamma nammineq soqutigisat aallaavigalugit ingerlatserusutut peqataasarput. Qanittumi aatsaat siullermik ataatsimiippugut taavalu sapaatip akunnerani ataasiarluta naapittassalluta. Siullermik massakkut peqataasut amerlanngillat, kisianni amerliartussapput. Taavalu aamma unammersuarfiup nalaaniikkami timersoqatigiiffiit assigiinngitsunik unammisaqattaarnerup nalaaniikkami, taamaakkami takkuttut ippassaani sapaatiumut amerlanngillat. Tassa illit pitsaaliuinermut siunnersortaavutit. Taamatut innuttaasut aalatinnissaat, timersortinnissaat qanoruna pingaaruteqartigisoq? Tassa timimi atuinissaq pingaarutilerujussuuvoq. Imaanngitsoq timersuutit aalajangersimasut kisianni eqqarsaatigalugu, kisianni aamma timersunngikkaluarluni timimik aalatitsinissaq. Nunami pisuttuarneri, qaqqani majuarneri, imaluunniit arlaat suusinnaappulluunniit, yogaasinnaapput, imaluunniit aamma kalattoorneri allallu tamakkua timimik aalatitsinerit inuttut imminnut naammagasimaarnerulernermik pilersitsisinnaapput. Qillaq, illit tassa Qeqqata Kommuniani timersornermut siunnersortaavutit. Massakkuugallartoq kikkut peqataasussaallutik nalunaareerput? Tassa timersoqatigiiffik nalunaarnikut, S-68, SAK, Ralak, SSP Langrenikkut neqerooruteqareerput Bat-98-ikkullu. Tassa massakkut amerlasuut neqerooruteqarnikuunngillat, pissutigalugu massakkut unammiarlutik aallaqqaarnikuugamik, GM-i ingerlanneqarami. Poorskikkunni ingerlanneqarnerusarami GM-i. Taava immaqa ataatsimiinnissap tulliani naatsorsuutigissavarput amerlanerit neqerooruteqarumaartut. Kisianni massakkumut tassa amerlasuut håndboldi, crossfitti, arsaq, palaseqaqqaanni pisuttarneri tamakku tassa qulakkeereernikuuasi? Tassa timersoqatigiiffiit neqerooruteqartarput, maani ingerlanerani assigiinngitsunik sammisaqartitsiniarlutik. Taannalu akisussaaffik tigorusullugu innuttaasunut neqerooruteqartarput, kikkunnut tamanut ammasumik ingerlatsinissaq taanna timersornermik neqeroorutigisarlugu. Tassa taanna maajimi peqqissuussaq ukiut tamaasa ingerlanneqartarpoq. Qillaq, illit qasseriarlutit massakkut aaqqissuussamut peqataavit? Ukiup aappassaa peqataaffigissavara atorfinninniilli. Kisianni ingerlaarnikuuvoq ukioq qassiussanerput. Ilinnut qanoq ippa, maajinnguleraagat qilanaartarpit aaqqissueqataanissannut? Tassa qilanaartarpunga, suleqatigiittarpugut Iitalu, pilersaarusiulaarlutalu taavalu ataatsimiititsinerit ingerlattarlugit. Iita, illimmi ukioq qassissaa massakkut peqataaffigilerpiuk? Immaqa pingajussaasoraara eqqaamanarlunga. Kisianni aamma qajaminngaanniit peqataaffigisarnikuuarput. Ilissi tassa marluinnaallusi aaqqissuuttarpisiuk? Naamik, timersoqatigiiffiit arlallit taavalu nammineq kajumissutsiminnik peqataarusutut peqataasarput. Tassa uaguinnaq aaqqissorsinnaanngilagut, taamaammat immaqa ikinnerpaamik tassa ataqatigiissaarissut assigiinngitsut kingullermik immaqa tallimaavugut. Taamaasilluta timersoqatigiiffiit imaluunniit susassaqarfiit akisussaaffigiortorlugit, immersugassamik aamma peqartarami. Taava immersugassamik agguaassiffigisarlugit pissutigalugu taakku qanoq inunninngaanniit soqutigineqartiginersoq aamma paasiniarsinnaasaratsigu sammisassaqartitsiviit assigiinngitsut taavalu aamma naggataarneranut maajip naanerani makitsisarluta taakkuninnga immersuinukuni. Soqutigineqarnera taanna eqqaariarakku qanoq soqutigineqartartigaa maajimi peqqissuussamut? Nalunngilara akeqanngitsumik taakku ingerlasartut, qanoq innuttaasut soqutigisartigaat? Immaqa soqutigineqarnerpaasarput Nasaasaamik majuartitsinerit, palaseqaqqaanni majuartitsinerit, cykelertitsinerit, suumma aamma. Crossfit. Crossfit. Arlallit soqutigineqartorujussuusarput. Periarfissatsialaavoq tassani aamma ila assigiinngitsunik timersuutinik misilioraanissaq immaqa siunissami aamma aalluttuarnissaa eqqarsaatigalugu taanna aamma siunertaasinnaavoq. Pingaarutilerujussuuvoq tassa imaakkami timimik atuineq timersornerani kisianni timersoqatigiiffik kisianni eqqarsaatigineq kisianni timimik aalatitsineq taanna inummut pingaarutilerujussuuvoq. Taamaammat aamma uani eqqaarusuttorujussuaq timersornerinnaannginnami aamma peqqinnissaq. Misigissutsikkut peqqinneq aamma pingaarutilerujussuuvoq. Aamma taanna oqallitsitsineq tassani siorna ilaatipparput pissutigalugu timersortuaannaraluarluni misigissutsikkut peqqinngikkaanni taava imminut ataqatigiinnginnami. Taamaammat misigissutsikkut peqqinneq eqqarsartaatsitta misigissuserput sunnertartorujussuuaa. Taamaammat aamma taanna oqallitsitsineq ilaanikuuvoq. Qilliulli arlaannik tassunga tapersiutissavarpit? Uani maajimi peqqissuussap ingerlanneqartarneranut aamma inuinnarnut periarfissatsialaasarpoq soorlu timersoqatigiiffinni arlaanni misiliinerit inuinnaat periarfissaasarpaat. Taamaalillutik immaqa timersoqatigiiffinnut aamma kajuminnerulerlutik ilaasortanngorsinnaapput. Tassa ippassaq ataatsimiinnikuuvusi, ataatsimeeqqittussaavisi? Sisamanngorpat ataatsimeeqqittussaavugut. Tassa sisamanngornikkut taakku piffissaq imaasereerami sapaatip akunneri sivikillereerput aaqqissuussap piviusunngortinnissaanut. Taamaammat qanilliartuaarnerani suut qulakkiivinnerlugit taanna ilisimatitsisarnissaa aamma pingaarutilerujussuuvoq suleqatigiittut. Kisianni ajoraluartumik ukioq manna qajaq peqataasussaagami pissutigalugu periarfissaq sivikittarmat qaannamut unammersuarnissamut sungiusarnissaq. Taavalu piffissangaatsiamik tigusisarluni taamatut qanoq oqassuunga, ilaasortaanngitsunut periarfissiineq. Taamaammat ukioq manna siorna kissaatiginikuuaa ukioq manna peqataassanatik taavalu aamma qaannamut unammersuarnissaq ukioq manna maani Sisimiuni ingerlanneqartussaammat pikisussaallutik pigami. Kisianni qularnanngilaq qajaq ilaasussaanngikkaluarluniluunniit timersuutit assigiinngitsut amerlasuut taakku innuttaasut toqqagassariumaaraat ilaa. Suu, tassa aamma. Timersuutaannaanngikkaluartut, soorlu yogakkut taakku soqutigineqartarput taavalu aamma kalattoornerit allallu soqutigineqarsinnaasarput. Taanna aaqqissuussaq uterfigeqqilaariarutsigu Qillaq. Aaqqissuussaq taanna qanoruna annertutigisartoq? Tassa assigiinngitsorpassuit periarfissaasarput maani ingerlanerani. Innuttaasut tassa nammineq aalajangersinnaallugu sumut peqataarusunnerlutik, misileerusunnerlutilluunniit arlaannik. Tassa aamma suliffeqarfiit neqerooruteqartarput soorlu nammineq aaqqissuussiniarlutik uani arpatsitsiniarpugut, tassa nalunaartarput suliffeqarfiit aamma. Taakku qujanartorujussuusarput. Suu. Taava. Aappi. Naggataata tungaatigut ilissi arlaannik aaqqissuisutut arlaannik kaammattuutissavarpisi innuttaasunut peqataarusuttunullu? Tassa una eqqaalaarusuppara aamma. 15 taallugit susassaqartitsisunut pinngitsuunngivilluni una pingaaruteqarpoq meeqqamik pinerliisimannginnermut uppernarsaat taakkua nakkutilliiqataasussat imaluunniit sungiusaasussat imaluunniit timersoqatigiiffiit pinngitsuunngivilluni taamaattumik immersuisimassapput taavalu Rigspolitieqarfimmi nassiussimassallugu taamaattumik peqarnissaa pingaarutilerujussuuvoq. Tassa ilissi takujumaqqaartarparsi taanna? Naa, timersoqatigiiffiit namminneq pigissavaat imaluunniit peqatigiiffiup imaluunniit namminneq soqutigisanik aallaavalu taava uagutsinninngaanniit taanna pineqarsinnaavoq, aaneqarsinnaavoq. Tassa taanna eqqaamasassaq pingaaruteqartoq peqataaniaraanni. Pingaarutilerujussuuvoq taanna. Arlaannimmi kaammattuutissavarpisi innuttaasunut ilaarusuttunullu? Tassa peqataarusuttut kikkulluunniit akisussaaffimmi tiguseqataarusuttut ikiuussinnaapput. Imaluunniit aamma susassaqartitseqataasinnaapput. Eqqaariikkattut timersornerunnaasariaqanngilaq ilaa kisianni aamma ataatsimuussuseq tassani aamma ilaavoq. Qillaq illimmi? Tassa uanga kaammattuutigerusussinnaavara, nuannertartorujussuuvoq ataatsimut arpaqatigiilluni, crossfitseqatigiilluni, nuannertartorujussuuvoq. Immaqa ulluinnarni crossfittarnissaq eqqarsaatigisaraluarpaa kisianni immaqa arlaatigut unittooruteqartarluni taanna periarfissatsialassuuvoq ilaa. Tassa misiliisinnaapput maani ingerlanerani aaqqissuussanik assigiinngitsunik. Taava immaqa soorlu crossfitserusulluni eqqarsartarsimagaanni, misiliigaanni nuannaralugu taava tassunga timersoqatigiiffimmut ilaasortanngortoqarsinnaavara. Ida. Taava imminut nammineq taassuma peqataanissani iliuuseqarnissani akisussaaffigissavat, ilungersunarsinnaavoq kisianni nammineq temponik tassami sukkassutsinik nammineq atussavaa. Aappi. Taamaammat pingaaruteqarpoq, utoqqaat aamma peqataasussaapput, meeqqeriviit aamma peqatigalugu ukioq manna ingerlateqqinniarpaat. Taamaasillutik utoqqaat meeqqallu ataatsimeeqatigiiffigeqqaarsinnaapput, peqatigiiffiit utoqqaat aqqutigalugu. Tassa ukioqqortuusut taakku assigiinngitsut tamaasa eqqarsaatigilluarsimarpasippasi. Meeqqat inersimasut utoqqaat tamaasa peqataatinnissaat. Torrak maajinngornissaa qilanaarnaq. Qujanaq tamassamut pulaalaarsinnaagassi aaqqissuussarsilu ingerlalluarniarisiuk. Qujan. Qujan. IKIU tassa inatsisitigut siunnersuisarfik akeqanngitsoq, taannami taavaana suna annertunerusumik tassa paasiniarlugu IKIU-mi sulisut Sisimiuniinnerat iluatsillugu unnuk manna pulaartoraakka. Sofia Najalu tamassa. Qujanaq. Qujan. Sofia, illit annerusumik oqaluttuarilaarsinnaaviuk IKIU sunaana? Siunnersuisarfiuvoq saaffigineqarsinnaasoq kikkunnit tamanit. Kisianni akissarsianut tunngasut tassani aamma aporfigineqarsinnaapput, tassa pissakinnernut taakkununnga tassa siunnersuinerusarpugut. Imaakkami maleruagassaqaratta aamma uani IKIU maleruagassaanik ilaagami pissakinnernut siunnersuinissaq taanna ornigineqarnerusoq. Taava apeqqutaatillugu aamma inissisimaneq qanoq innersoq, taava taakku neoqqutaralugu tassa siunnersortoqarsinnaavoq. Aa. Tassa IKIU siunnersuisarfiuvoq, inatsisitigut soorlu arlaannik immaqa anisitaasimagaanni avinnermi soraarsitaanermi arlaanniluunniit tassa ilissinnut sianertoqarsinnaavoq. Tassuugaluarsinnaavoq, apeqqutaatinneq ajorparput sumut tunnganersoq. Kisianni soorunalimi aamma killeqarpoq, soorlu namminersortuaqqat tamakkua siunnersorsinnaanngilagut. Taava taakku nammineq allamik tassa siunnersorfigisassaminnut tassa nammineq ujartortussaapput. Kisianni taava paaseqqaalaariarlugu suna saaffiginnissutigineqarnersoq taava tassa siunnersortarpakka sumut saaffiginnissinnaanersut. Tassa inuit nalinginnaasut taakkua kisimi sianersinnaapput. Suu, ja. Naja, illit tassa inatsisilerituuvutit taavalu suliffippit saniatigut akeqanngitsumik nammineq piumassuseq aallaavigalugu siunnersuisartuuvutit IKIU-mi. Soormitaavaana taamatut sulerusussimasutit? Isumaqarama nunatsinni pisariaqartoq aamma kalaallisut oqaloqatiginnissinnaaneq, nassuiaasisinnaaneq, taanna attaveqaqatigiinneq, paaseqatigiinneq pingaaruteqalaartorujussuuvoq, kisianni qallunaat aamma siunnersuisoqangaatsiarpoq, taakkua nutserisoqartarput, kisianni aamma uani soorunami tusarakku taamaattoqartoq aperineqarama peqataarusunnersunga taava eqqarsarianngilanga, akuerivara ukiorpassuillu massakkut peqataanikuullunga. Torrak, tassa kalaallisut qallunaatullu ilaa taakku oqaatsit marluk toqqarneqarsinnaapput. Suu, aamma tuluttut. Aamma tuluttut. Imaakkami Nuummi ingammik allamiuni aamma najugaqartoqarami. Aamma tassa soorunalimi aamma taakku saaffiginnikkaangani taava tassa arlaatigut tassa siunnersortarpagut. Aa, torrak. Qangaana taanna IKIU pilersinneqarnikuusoq? 2010-mi aallartisarnikuupput inuit tallimat. Taakku tassa siulersuisumik aallartisaqqaarput. Paasiniarlugu Danmarkimi aamma siunnersuiffiit qanoq ingerlanersut. Taava aqqutissasuusinnaanersut nunatsinni. Taakku tunngavissartai paasiniariarlugit juunip aallaqqaani taanna 2010-mi. Tassa aallartinnikuupput. Taava oqaatigisinnaavara maannamut januaarip aallaqqaataani ukioq manna tassa 3400-qqissaat saaffiginninnikuusut IKIU-mut, tassa inersimasut 9-10 procentingajaat IKIU-mut saaffiginninnikuupput. Tassa ukiut tallimat iluanni 3400, ja, ukiut sisamat nunatsinni sianernikuu. Ja, suu. Tassa juunip aallaqqaataani ukiut tallimanngussavagut. Aa. Allatut oqaatigalugu tassa pisariaqartinneqarsimavoq. Aa. Tassuuna takutippaa pisariaqartittorujussuugaatigut. Taamaammat aamma angalanerit assut annertuumik ingerlatilernikuuarput. Qujanartumik saaffigineqarnikuugatta sulilluni ajoqusernermut pillugu suliffeqarfianinngaanniit taakku angalasussaammata aperineqarnikuuvugut ilaarusunnerluta, tassa soorunalimi akuerivarput, taava tassa sineriak tamakkingajaliivipparput, aasaru sineriak tamakkersimassavarput. Tassa massakkut Sisimiuniippusi. Innuttaasunillu ataatsimi qanoq paasititsiniaanikuullusi, taanna qanoq ingerlava, Naja? Ingerlalluartorujussuuvoq, saaffiginnittut ippassaq amerlangaatsiartorujussuupput, 15-it sinnerunarput oqaloqatigisakka. Malunnarpoq inunnik tassami pisariaqartitsisut oqaloqatiginninnissamik immaqaluunniit siunnersorneqarnissamik. Inuppassuit immaqa iluamik arlaannik saaffiginnissimagunik, pisortaqarfinnulluunniit immaqaluunniit pisiniarsimagunik immaqaluunniit arlaannik pisoqarsimatillugu apeqqusertaramik ilumut eqqortumik pineqarpunga immaqaluunniit allatut periarfissaqarpunga, inuk misigisimagunik eqqunngitsumik pineqarsimalluni, taava eqqarsaatigiuartarpaa qanoq iliussuunga, sumut saaffiginnissuunga. Taava tassa ikiup tusariaraangamikku ikiumut saaffiginnittarput, soorlu eqqarsaaterpassuatit inissinniarlugit immaqaluunniit siunnersortikkusullutit. Qanoruna isillunga alloriaqqissinnaasunga. Immaqaluunniit oqarutta naamik allatut ajornartumik iliuuseqartoqaqqissinnaanngilaq. Taava aamma inuk eqqissiimisarpoq, aa, okay, ajunngilaq. Taava eqqarsaatigiunnaassavara inuunera taava ingerlaqqissooq. Immaqaluunniit siunnersortikkuni imatut periarfissaqarpoq, ukua misilinniarsigik, immaqaluunniit ukununnga saaffiginninniaritsi. Taava aamma tassa alloriaqqinneq, taanna ila malunnartarpoq inuit nuannaarutiginngaatsiartaraat, arlaatigut inissittarami inuup eqqarsaatigisimasai immaqa sivisoorujussuarmik immaqa ukiut arlallit. Taava inissillugit alloriaqqillutillu. Malunnartorujussuuvoq taanna inuit assut pisariaqartittaraat. Aamma allat pisariaqartitsisarput oqaloqatiginninnissartik immaqaluunniit annitassaqarlutit misigisimagunik eqqunngitsumik pineqarsimallutit, immaqaluunniit pisimasoq oqaluttuaralugu, ilaatigut immaqa annissiffissaaruttoorlutit taava tassa pisortaannginnatta ila, namminersortuugatta taama oqarsinnaavugut. Taavalu soorunami ingerlatitseqqinneq ajorpugut sumulluunniit, kisianni taanna inuit immaqa misigisaat, toqqissisimaneq, saaffiginnissinnaaneq, siunnersortinneq, alloriaqqinnissarlu inuunermi arlaatigut. Taanna malunnartorujussuuvoq pisariaqartitsineqangaatsiartoq inuiaqatigiinni. Sofia, tassa namminersortuuvusi, ilissi uku advokatit akeqanngitsumik sulipput, taavalu akeqanngitsumik sianertoqarsinnaalluni. Suminngaanniit una aningaasaliiffigitittartusi? Tassa taamani ikiup pilersinneqarmat, taava tassa misissorneqarnikuusimagoq aningaasat suminngaanniit pissarsiarineqarsinnaassappat. Taava Danmarkip naalagaaffiani tassa Justitsministeriamut ilanngunnikuupput, tassanngaanniit taava qinnuteqartarpugut ukiut tamaasa. Tassani regnskabit revisoriminngaanniit akuerineqartussaapput. Taavalu siulersuisut tassa tamarmik tassa atsiortarpaat ilumut aningaasaqarnerput ajunngitsumik ingerlasoq. Tassa aquttarpagut aningaasaatigut aqoqqissaarlugit, una pissutigalugu aamma aappaagumut qinnuteqaqqinniarutta, taava tassa taakku aningaasat atorluarsimanissaannut aamma takussutissanik takutitsisartussaagatta. Taava saniatigut aamma qinnuteqartarpunga soorlu Nunafondimut qinnuteqangaatsiarnikuuvunga siornaak nuukkatta illumut allamut tassa Oles Varehusikumut. Taava Nunafonden tassa pequtinik aamma aningaasaliinikuuvoq. Taava maannakkut aamma Tips og Lotto taakkua atungaatsialernikuuakka soorlu ilinniarfeqarfinnut paasissutissanik tunioriartoraangatta. Taava taakku 75 procentit Tips og Lotto akilertarpaat. Taava tassa tamatigut angalagaangatta pinngitsoorata aamma siunnersuisussaagugut orniffigisatsinnik. Eqqaalaarsinnaavara sanatitsinikuugatta soorlu meeraagallaratta nuannarisorujussuusarparput ukua qassit taava qanoq allaqqanerit paasissutissat iluaniittut. Tassunga sanatitsinikuuvugut ilinniartunut, assut alutorisarpaat ila alianaartaqaat. Taava aamma ila sumut saaffiginnissinnaavunga, suut pisinnaatitaaffikka suuppat. Tassani tassa apeqqutit akissutillu iluaniipput aamma. Kisianni taava aamma nittartagatsinnut tassa misissuisoqarsinnaavoq. Torrak, isumassarsiaq taanna torrak. Nuannersorujussuuvoq tassa tillitara. Aap. MIO-minngaanniit. Aap. MIO-kkut aallarteqqaarnikuugamikku taanna assut alutorigatsigit. Taava isummerluta arraa immaqa masuagut aamma atorsinnaagipput. Aap. Alutorinaqaqaaq. Torrak. Tassa innuttaasut saniatigut taakku ilinniartut aamma tikittarpasi ila illoqarfinni assigiinngitsuni. Qanoq taakku ilissinnut angussisarpat? Tassa paasissutissanik tuniorartarpagut. Immaqa Najap oqaluttuarinerusinnaavaa. Soorlu piginnaatitaaffigut. Kisianni aamma pisussaaffeqarpugut tamatta inuiaqatigiittugut. Taavalu ajornartorsiutit amerlaneri, inuit saaffiginnissutigisartagaat soorlu immaqa angerlarsimaffiminninngaanniit anisitaanikuupput. Isumaginninnermut tunngasut apeqqutigineqartarput. Immaqaluunniit aamma eqqartuussaasimapput qanoq iliussuunga immaqa pinngitsuutinneqarsimavoq. Assigiinngitsorpassuit ila iserfigineqarsinnaasut ulluinnarni inuit nalaattagaat. Kisianni tamarmik aamma suna tamarmi inatsiseqaramik. Taavalu inuit immaqa iluamik eqqarsaatiginngitsoortaramikku ila inatsisit qanoruna oqartoq, qanoruna piginnaatitaaffeqartunga. Kisianni aamma pisussaaffeqarpunga ila peqatigiittussaavugut inuiaqatigiit iluani. Malinnaasussaavunga inatsisit allanngorpata, immaqaluunniit malinnaasussaavunga inatsiseqarpoq, pissutsit qanoq ippat. Assigiinngitsorpassuit taakkua ataqatigiinnissaat pingaaruteqalaartorujussuuvoq aamma ingammik inuusuttunut ila inersimasunngoriartortunut ila inatsiseqaratta tamatta ila malittarisassaqaratta. Kisianni soorunami eqqunngitsumik inuk pineqarsimaguni apeqquseruni sumut saaffiginnissuunga, qanoq iliussuunga, akissaqanngilanga advokatiliarnissannut. Taamaattoq ikioqarpoq ila akeqanngilaq saaffiginnissinnaalluni. Uagut akeqanngimmat sulisarpugut siunnersuisarlutalu. Tassa paasinartorujussuuvoq. Taanna tassa erseqqissaatigilaassavara ikiu taanna siunnersuisarfiuinnaavoq. Imaanngilaq eqqartuussivimmi arlaatigut ilissi aalajangiissasusi imaluunniit sullissagissi arlaatigut kisianni siunnersuisarfiinnaavoq ila. Suu. Suu. Alloriaqqinnissaanut siunnersortarparput oqarluta soorlu immaqa allakkioruit uunga, immaqaluunniit peqatigiiffimmi ilaasortaaguni SIK-muluunniit arlaannut, pitsaanerussuaq SIK-mut saaffiginnikkuit taakkua pisussaaffigivaat ilaasortaagavit isumagineqartussaavutit. Nå, ajunngilaq. Taava tassa SIK-mukassapput. Immaqaluunniit allamut peqatigiiffimmi ilaasortaaguni. Taamatut siunnersorlugit aqqutissiortarparput. Ajornartorsiut taanna takkussimasoq iluarsineqarniassammat. Kisianni aamma ilaatigut takusinnaagutsigit alloriaqqinnissaa immaqa inuup nammineq artoraa immaqaluunniit saperaa taava uanga ilaatigut soorlu kommunimi saaffiginnissinnaavunga allallunga aperilaarlugu kommuni suliassat sumut killippa, soorunami taamatut pisoqarsimanngitsoq, una inuk imatut saaffiginnikkami oqaloqatigilaarsiuk immaqaluunniit siunnersulaarsiuk, suliassaq ataaqqaqilaarsiuk. Soorlu tamakkuninnga ikiulaarsinnaavarput, aamma taamatut iliortarpugut, kisianni qaqutiguulaarpoq tassani soorunami inuk qanoq pissuseqarnera qanoq inissisimanera tamakkua isigeqqaartarparput. Takusinnaagaangatsigit ikiorneqarnissaa annertunerulaartoq. Tassa siunnersuisarfiuvusi kisianni aamma nalunngilara soorlu tusagassiutikkut nalunaaruteqartartusi soorlu assersuutigalugu uku maalaarutit sivisuallaamik suliarineqartarneri aamma ilissi arlaatigut iluarinasiuk aamma ila ilissi taamatut tusartittarpasi innuttaasut. Ja. Tassa imaakkami una malugilernikuugatsigit piffissaq kingulleq. Soorlu saaffiginnittut sulianik arlaanni kommunimi suliaqartoqaruni sivisuallaamik suliaq ingerlanneqartarsimasoq kommunimi. Soorlu aamma pensionisiassat siumut taakkua utoqqalinersiutinik tunngasut arlaatigulluunniit tunngasut tassa sivisuallaamik ingerlanneqartaramik. Taava tassa taakkua malugeriaratsigit ukiumoortumik nalunaarusiami eqqaaneqarnikuummat. Taava tassa taanna suaarutiginikuuarput. Aappi. Tassa piffissarput tamaanga killeqarami nalunngilara annertunerusumik aamma eqqartugassaqarsinnaagaluartusi. Kisianni qujanaq tamassamut pulaalaarsinnaagassi suliarsilu aamma kusanaqaaq taanna ingerlalluarniarisiuk Nuummullu apuulluarniarisi. Qujanaq. Qujanaq. Taakkuuppullu unnuk manna tamassami aallakaatissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, takussaagut.